Ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah, anŭn mĭt anai dơ̆ng kơmơi nao kơ tơlơi yơh lĕ, ră ruai, jing anai lĕ lơ 26, blan 10, thun 2024, ƀiă abih thun blan anai laih, blan sô anai. Anŭn tơlơi tŭm klông kơmơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing laih dơ̆ng mơ̆ng čar tač rơngiao mơ̆ng arăng hmâo ƀuah laih dơ̆ng abih bang bruă kơnuk kơna Yuan, hơnai lĕ ñu ƀu thâo mơdĕč mơdar ôh kơ tơlơi anih arăng brơi hơdră hăng tơlơi gêh găl, tơlơi phiăn mơnuih, laih dơ̆ng pô phŭn lŏn ala. Anŭn yua hơget lĕ, Yuan ñu huĭ biă mă kơ tơlơi ƀuôn sang Đêga ta lĕ jing ta jing arăng yap ta mơnuih phŭn pô jing pô lŏn. Anŭn lu ană ƀuôn sang ta lĕ dŏ jrôk jơlan, tăp năng lĕ dŏ hăng Yuan, lŏn ala Yuan, tăp năng ƀu Yuan ñu nao mă lŏn ala ta ƀu yang ƀuôn sang. Ñu nao ƀu hmai ñu lĕ ƀu djơ̆ lŏn ta, lŏn nhà nước, lŏn Hồ Chí Minh. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơdah ta hmâo pơhiăp ôh, ta ƀu hmâo lăng ôh tơlơi phiăn mơ̆ng quốc tế, ta kăn ƀuh lĕ hơdră kơ ñu trŭn rai mơ̆ng pă. Tơlơi anŭn ta hmư̆ kơ tơlơi ñu pơhiăp. Ih ƀuh ñu ngă ană ƀuôn sang kơ ta ră anai kơ tơlơi čan nư laih dơ̆ng mă ngăn. Lŏm ta ñu ngă mơneč hiư̆m pă. Ñu kiăng krah hơdră mă kơnăl, mă hĭ lŏn ta. Ñu tơlơi brơi ta sun ngăn mă ngăn laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu sun ngăn kơ ană ƀuôn sang Đêga ta dơ̆ng mơ̆n. Ñu ngă jơlan ñu ƀơ̆ng ƀơi jơlan ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Ñu ngă hma ñu ƀơ̆ng ƀơi hma ta mơ̆n. Ñu ngă tâo ƀơ̆ng ƀơi tâo ta mơ̆n. Abih bang bruă ƀu hmâo sa mơta kơt ôh ñu ƀu ƀơ̆ng. Anŭn tơlơi tŭm klông kơmơi tơlơi čun kơ tơlơi Jrai New Free, brơi kơ ană ƀuôn sang biă mă ayŏng adơi ƀuôn sang mơ̆ng 6 mông guah. Samơ̆ kâo khăp pap abih bang met wa ayŏng ƀuôn sang anih tơjĕ kơmơi hmâo tơlơi gun tăk bruă ƀu hmâo ôh. Anai tlam anai mơi mđung tơlơi yơh lĕ anai, hăng tơlơi gêh găl. Laih yơh lĕ anai arăng hmâo trŭn hơdră kơ tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng arăng hmâo dưm kơ mơnuih ƀuôn sang Đêga ta lĕ jing mơnuih pô phŭn pô lŏn. Anŭn hlâo kơmơi kiăng yơh lĕ biă, mơi brơi ih ƀuh tơlơi rup boh hră anai ñu čih kơ tơlơi Yuan met wa ah, kơ tơlơi mblang kơ lĕ kơ tơlơi Yuan. Anŭn akŏ ñu čih: Giới hoạt động cho rằng việc chuyên gia nhân quyền Liên Hợp Quốc trong các văn bản chính thức gần đây xác nhận rằng người Thượng ở Việt Nam là người bản địa. Ƀuh yơh. Có ý nghĩa quan trọng, mặc dù chính quyền Việt Nam khăng khăng từ chối công nhận. Ih ƀuh. Yua hơdră lĕ abih bang anŭn lĕ ñu hơngah laih ñu ƀu ư tơ mơ̆n, samơ̆ tơpul ƀing mă bruă ƀuôn gŭm ñu iâu chuyên gia Liên Hợp Quốc. Ƀu djơ̆ ƀing arăng thâo arăng, ƀu djơ̆ arăng ƀu ƀuh ôh. Arăng thâo hơdră kơ ană ơi yă ta mơ̆ng plơi mơ̆ng đưm đă hlâo ta ƀu djơ̆ ƀu dih ƀu đah pơ anai ôh. Pô Yuan phrâo trŭn anai đôč, thun 68, thun 75 ñu trŭn ta, hiư̆m pă lĕ lŏn ñu. Pô ñu lĕ lŏn ñu, pô ñu hlơi ñu kiăng yap mơnuih ƀuôn sang Đêga ta lĕ. Anŭn ñu ƀu thâo lĕ kơ lĕ, anŭn arăng brơi hơdră pơmŭt tơlơi phiăn, brơi kơnuk kơna Yuan ñu ƀuh. Laih dơ̆ng ñu lĕ, việc xác nhận này diễn ra chỉ vài tháng sau khi các chuyên gia của nhóm gồm Công ước Quốc tế về xóa bỏ mọi hình thức phân biệt chủng tộc nêu một số câu hỏi về sao Hà Nội không công nhận sự tồn tại của người dân tộc bản địa ở Việt Nam và việc một số trường hợp các nhà hoạt động bản địa khởi tố vì truyền đạt thông tin liên quan đến quyền của người bản địa. Yua anŭn yơh kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam kơ tơlơi ñu ră ruai, ñu huĭ biă mă, yua dah hơget lĕ, hơget tơlơi pơhing ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ. Tơdah ñu tơ ơ hĭ, laih ñu brơi hĭ ñu lĕ, djơ̆ ƀing ih yơh mơnuih či phung ƀuôn lŏn hiư̆m pă. Ñu ƀu dưi mă lŏn ih, laih ñu kăn dưi mă krư̆ tơjuă ih lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn ñu čih từ vụ bạo động ở Đắk Lắk lăm lơ 11 blan 6 thun 2023. Anŭn yơh, tơlơi anŭn yơh jing đánh thức lòng dân toàn thế giới kơ arăng ƀuh kơ tơlơi lŏn ala kơnuk kơna cộng sản tơjuă ană čar kơmar Đêga ta pô. Yua anŭn hăng anai lĕ rŭng abih bang. Tui kơnuk kơna Yuan lĕ hiư̆m pă ñu dŏ mơ̆ng lŏn čar, ñu lĕ ta mơnuih khủng bố. Leh tơbiă pơ rơngiao hmâo mơ̆ arăng lĕ mơnuih khủng bố, ƀu hmâo ôh. Arăng ƀu chấp thuận ôh, chấp nhận ôh kơ tơlơi bruă kơ ñu lĕ khủng bố, Đêga ta khủng bố anŭn. Yua hơget lĕ hơnai trong nước Việt Nam hơnai lĕ chỉ có vài người đôč. Anai yơh, vài người trong nội bộ của Đảng, leh trong ƀing mơnuih ngă ayăt asâo liu lĕt hăng cộng sản đôč yơh, lợi dụng lĕ ta khủng bố. Tăp năng ayŏng adơi ƀôn sang Đêga đuaĭ pơ Thái lĕ đuaĭ pơ Mi lĕ mơ̆. Tơlơi pơhiăp tui lĕ ană ƀôn sang ta khủng bố mơ̆. Yua hơget, tơlơi ƀing ñu hiăp tui ñu lĕ ñu ƀu lăng ôh. Tơlơi phiăn. Tăp năng ñu mưč hĭ amĭ, mưč hĭ ama. Djai hĭ ayŏng, djai ñu tơi, ñu dơ̆ng, ñu kăn thâo lơi. Tơdah sa čô mơnuih arăng lĕ sa, arăng lĕ pô dih tlĕ, ƀôdah pô dih dăp mơnơ̆ng mơnuă arăng. Hlâo ta lĕ, ta sơđing lĕ kơ dăp ta lăng pơñen kŏ kô hiư̆m pă. Mơ̆ng pă ñu mơ̆ng tlĕ dăp. Leh tlĕ dăp arăng ñu găl mơ̆. Anŭn tơdah sa čô mơnuih thâo kơđi. Anai kơ ƀuh mơ̆ arăng cộng sản lĕ arăng đaŏ Đêga ta, đaŏ Đêga ta mơ̆. Mơ̆ arăng lĕ khủng bố ta, khủng bố ta mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Hiư̆m pă lĕ tơlơi mĭn ta pơdơ̆ng kơ thâo tơ arăng đôč lĕ. Yua kơ ta pô ta ƀu lăng ôh. Anŭn tơlơi mă pơhiăp ta pơhiăp ƀing kơ mă bruă, ƀing ka ƀu thâo hluh, ka ƀu thâo krăn, ƀing tŭ mă bruă Yuan anŭn. Brơi ih pơmĭn glaĭ. Anŭn ñu lĕ khi các nhóm, các báo cáo viên đặc biệt của Liên Hợp Quốc lên tiếng quan ngại về phiên tòa lưu động xét xử 100 người ở Đắk Lắk. Kơ tơlơi tlah kơđi, phat kơđi ƀơi anih Đắk Lắk anŭn ít hai lần trong cùng một thông cáo, chỉ họ đã gọi người Thượng là dân tộc bản địa. Yua tơ anŭn yơh kơ tơlơi ƀơi mă arăng thâo ƀing pôl mă bruă ƀôn gum Liên Quốc. Lăng tơlơi ñu tlah kơđi, phat kơđi lĕ ană ƀôn sang Đêga ta lăm hmâo 100 čô. Ka ƀu yap ôh mơnuih ƀing djai mơ̆ng glai, lĕ djai mơ̆ng ia dơ̆ng. Yua dah yua hơget lĕ, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu mưu kế, mưu mô xảo quyệt kơ tơlơi mơdĕč mơdar plư kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ta ƀuh ôh. Yua dah hơget ñu huĭ biă mă yơh kơ tơlơi phiăn anai. Anŭn ñu lĕ anai, các chuyên gia nhân quyền độc lập hôm nay bày tỏ tình trạng báo động về các Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam anai lợi dụng luật chống khủng bố có tính chất phân biệt đối xử đối với các sắc tộc bản địa, người Thượng và các nhóm tôn giáo thiểu số theo đạo Tin Lành ở Tây Nguyên. Nhóm chuyên gia Liên Hợp Quốc viết trong thông cáo ngày 28 tháng 8 vừa qua, 2024. Yua tơlơi abih bang bruă hơdră ñu lŏ ngă lợi dụng ñu lĕ khủng bố anai kah ñu tui phân biệt kỳ thị chủng tộc. Yua tơlơi hơget lĕ, kơ tơlơi hơdră abih bang bruă ñu kiăng tưm lĕ ñu kiăng găl mă kơ ñu lĕ ñu thâo ƀuh tương lai hiện tại kơ ñu sống nhờ vào ai. Ñu lĕ jing mơnuih vô gia cư, mơnuih ñu yap mơnuih thuộc địa đôč. Pơ mơnuih người bản địa anŭn pơpă ñu. Ñu kiăng yap ta mơnuih Đêga ta lĕ ñu kiăng yap thuộc địa mơsĕ ñu mơ̆. Samơ̆ tơlơi anŭn arăng ơ kơ ñu mơ̆, arăng ƀu hmâo ơ tơlơi phiăn abih bang bruă kơ ñu ngă ôh. Lĕ arăng lĕ ñu lợi dụng mông anŭn, mông tơlơi anai yơh, ñu yap, ñu kiăng kỳ thị kơ, lĕ kiăng pah pung djuai mơnuih, lĕ kiăng pơrai hĭ abih, ñu yap dân tộc thiểu số Tây Nguyên. Ƀu hmâo lŏn ala ôh. Anŭn ñu lĕ, ƀuh yơh. Anŭn lu ană ƀôn sang Đêga ta kâo phrâo hiăp kơ lĕ mơ̆, lĕ đa lu ană ƀôn sang. Tơlơi Jrai ta ƀu thâo, ƀing đaŏ đôč thâo. Ƀing kơ hmâo đaŏ ƀu thâo, kơnơ̆ng thâo tơlơi Yuan. Anŭn mơi tơ pơmĭn ruă ruai, pơ ta tơlơi Jrai ta ƀu thâo ôh, tơlơi hơget ta thâo dơ̆ng. Pơ ta thâo hĭ tơlơi Yuan ta pô ta ƀu thâo ôh lĕ. Mơ̆ng pă biă. Yuan Cộng sản Việt Nam ñu ngă. Ñu kiăng huă hĭ abih bang. Tơlơi pơhiăp ta, boh hră ta, leh dơ̆ng ñu kiăng hiăp nao tơlơi ñu, ñu yap ih jing sa čô mơnuih ñu. Anŭn ta lăng ta pơhmutu ñu kiăng ngă anai ƀiă ană ƀôn sang. Ñu mơnuih bip, bip hăng mơnŭ. Mă mơnŭ, ană mơnŭ ñu brơi ôh thâo tui bip ñu thâo mơ̆. Ñu thâo. Anŭn ta ƀuh chính thuật Đảng Cộng sản Việt Nam mù quáng. Tui kơ kâo pô, tui kâo kiăng ƀu ngă ôh Jrai, kâo ngă hĭ Yuan hiư̆m pă ñu djơ̆ Yuan mơ̆. Hiăp Yuan, có thể hiăp Yuan djơ̆ tui Yuan, samơ̆ tơlơi pơmĭn bruă ngă ih, tơlơi ƀuh ƀơ̆ng ih, ñu ƀu djơ̆ tui Yuan ôh. Čuai ta ƀu djơ̆. Ta ƀu djơ̆ hăng Yuan ta lĕ ƀu thâo mơdĕč mơdar, ƀu thâo plư. Thâo ngă sat gŏp ôh, thâo ƀu ƀơ̆ng kơ hmua đôč. Ƀu thâo sĭ mơlia lĕ ƀuh, ană Đê ta, ană Jrai ta. Ih thâo mơ̆ ngă tơ ñu, ih ƀu thâo. Tơlơi hiăp ih thâo ih tui ñu. Lĕ tơlơi adoh ih thâo ih tui ñu. Tơlơi čut sum ao thâo ih tui ñu. Pơ kơ tơlơi pơmĭn, bruă mă ih thâo ih tui ñu, ih thâo tui ñu. Yua anŭn kơmơi ră lĕ mĕt wa ih ƀôn sang. Abih bang bruă Yuan ñu ngă kiăng biến hóa, abih bang ană ƀôn sang Dega ta anŭn. Anŭn hlâo kơmơi kiăng mơjưh biă tơlơi yet lĕ ruă ruai yang ƀôn sang khăp ing. Anŭn ñu lĕ anai dơ̆ng. Phiên tòa của chính quyền Việt Nam dường như liên quan đến việc bắt giữ và giam giữ tùy tiện, bao gồm cả việc kích động lực lượng dân phòng thuộc một nhóm dân tộc đa số để truy lùng những nghi phạm được cho là người Thượng bản địa. Dẫn lời các chuyên gia Liên Hợp Quốc, anŭn tơlơi hơdră kơ abih bang bruă mă bruă lĕ anai lĕ ñu kiăng mă hơdră anai yơh kơ tui hơep sem lăng ƀing mơnuih mơdah hăng tơlơi hlơi pô lĕ người dân bản địa ñu či mă krư̆ lĕ dơ̆ng kiăng dơ̆ng tơlơi phiăn kơ ñu. Anŭn lĕ mông anai Jrai New Free bơni ƀôn sang khăp ing hlăm abih mông laih, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi ră lĕ kơ ană ƀôn sang Dega sem lăng, tơlơi truh, tơlơi rŭng răng, tơlơi ră anai ta ƀuh arăng mơdah đĭ kơ tơlơi gêh gal pơlŏn. Lĕ dơ̆ng ƀing tơpul mă bruă ƀôn gŭm lăm lơ 28 blan 8 thŭn 2024, arăng mơdah tar ƀar lŏn ala thâo kơ ană ƀôn sang Dega ta lĕ jing kiăng arăng kiăng pơkra brơi či kơ pô khŏm kual hơjăn. Samơ̆ kơnuk kơna Yuan ñu tơ ñu hơngah tơ mơ̆, samơ̆ tơlơi hơngah lĕ arăng hmư̆ kơ ñu hơngah ôh. Anŭn arăng brơi nêu ra vấn đề brơi ñu đáp lại câu hỏi kơ arăng lĕ hlơi arăng kiăng tơm, ƀing kơnuk kơna Yuan hlơi ñu kiăng tơm, ană ƀôn sang Dega ta. Anŭn mơ̆ng mơnit mông, mơ̆ng mơnit mông tơlơi čun lu hloh kơ ană ƀôn sang sem lăng tơlơi mơ̆ng anai anăp. Bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng.